Mis amigos, miren, aquí vamos a comenzar a maquinar una flecha para hacer, bueno, un tornillo mecanizado. Aquí es el tablero donde vemos que va corriendo, va avanzando aquí en Z, y aquí el Z va avanzando, ¿sí? La longitud ahí mecanizando, y en X vamos a llegar hasta un diámetro de 25.4, que sería en esta X, ahorita va en 30.30, ahí va a correr hasta, va a regresar ahí, regresa a Z, y ahí está 28, hasta llegar a 25.4, que sería una pulgada. Vean, aquí ya va a llegar a la pulgada, hasta 25.5, que es la última pasada en desbaste, y viene ahí, regresa y a 25.4 para dar el acabado final. A 25.4, esta sería la última pasada para el maquinado a pulgada, y posteriormente viene el roscado. Y sí, miren, ahí va ya nuestra última pasada, ya para, es la pasada de acabado, ahí llega en Z y ahí se retrae, se alcanzan a ver, ahí se va a retraer ya. Esa es la máquina. Aquí ya en el tablero vemos cómo va retrayendo en el PC. Y bien, y aquí nada más checamos que nuestra máquina se haya dejado a la pulgada, que no se alcanza a apreciar bien, pero retiramos poquito el vernier y lo tenemos en 25.47, pues ya está para hacer la cuerda realmente. ¿Sí? Está nuevamente la lectura 25.42. Y aquí lo tomamos, tiramos, checamos que trae. Bueno, estamos para hacer la cuerda, está bien ahí. Vamos a checar sin moverlo, y sí, efectivamente 25.42, 25.40, prácticamente 0.02 décimas, o sea, ahí estamos listos para. Y pues miren, amigos, ahí tenemos aproximando nuestra herramienta para darle el cero, aquí cero en Z, nuestra pieza a maquinar, y se la dejamos aquí en la herramienta. Tenemos aquí en la herramienta 2, acá buscamos en el tablero que con un offset, nos vamos a la herramienta 2, en Z, y ahí le quitamos que es el 0, es Z 0, 0, le damos enter, y ahí cambia nuestra, ahí ya cambió, ok, está registrado nuestra altura en Z. Muy bien, señores, ahí vemos, allá nuestra herramienta está rozando el material, o sea que es el eje X, si se alcanza a apreciar por ahí, ya tenemos el eje ahí para está ya cortando prácticamente. Ahí le checamos a nuestro, igual en offset, aquí es offset, ¿sí? Tenemos el offset, y nos vamos igual, ahora es ser en el eje X, ahí estamos en el eje X, viene siendo este azul, ¿sí? Sería el eje X, y les decimos que cuánto estamos ahí en el material nuestro
diámetro del material sería en X 25.4 y ya le damos enter. Ahí cambia nuestra posición. Bien. Y bien, amigos, ahí ya tenemos para empezar a hacer la cuerda. Ahorita simulando afuera de nuestro material. Aquí viene, regresa. Ya empezó a cortar ahí. Ya pintó nuestra cuerda, pintó ya la filo para checar nosotros, bueno, si estamos bien, ¿no? Pero sí, esas máquinas no fallan. Así lo que le programas es lo que trabaja. Tú le dices, hazme 20 hilos, 20 hilos, estamos diciendo que nos haga 8 hilos. Claro, declaramos el paso, son 3.125, y ahí se retira. Y bien, aquí nada más para corroborar que tenemos los 8 hilos por pulgada. Aquí están, coincide ahí bien. Coinciden muy bien el paso. 8 hilos por pulgada está. Y pues ya corroboramos que sí da exactamente el paso. Vamos a terminar nuestra cuerda ahí. Y pues bien, allá ya estamos trabajando ya nuestra cuerda, ahora sí, para terminarla. Está trabajando. ¿Bien? Esa vuelve a alimentar en X, se va cortando. Voy a apagar un poquitito el soluble nada más para que se pueda apreciar cómo va cortando ahí. Con nuestro soluble. Cerramos nuestra puerta ahí. Bien, miren, ya viene terminando ya su cuerda. Estos movimientos ya en el torno convencional, sobre todo cuando llega aquí a esta parte, es un movimiento muy rápido con las manos, es muy hábil el operador, aquí la máquina lo hace en automático. Ya viene ya para terminar ya su cuerda. Bien, ahí ya, como les decía, ya estamos dando las últimas pasadas ya para terminar nuestra cuerda. Ese movimiento. Va cortando ya para terminar y ya fondo. Casi puede terminar ahí. Con esto terminamos nuestra cuerda ahí. Y pues bien, miren, aquí es como quedó ya nuestra cuerda, 1 pulgada 8 hilos con una longitud de 11 pulgadas 3/4, casi de los 12 pulgadas. Bien, algo que en un tono convencional nos tardamos a lo mejor de 20 a 30 minutos para hacer una cuerda así, mientras que aquí tan solo 3,5 minutos estuvo la cuerda y un acabado muy aceptable, la verdad, para nuestro cliente. Bueno, pues ahí tienen, amigos, cómo elaborar una cuerda en un torno CNC.